beka ki na matanitu, ki na kena iliuliu vakaturaga, turaga Prime Minister. Meu na iga tiko beka mai qo na turaga e dua masarau lailai au tubera tiko e matamiyau. Sa levu sara veika e nanumi me cavuti kina. Matai, sa cavuti tiko ga vakavinavinaka levu ena kena colati galu voli itavi bibi, itavi dokai ena matanitu levu ko Viti. Ka levu a veidelana lelevu e cabeti, levu a veivosa muri e rogoci. Ia ni saravi tu a yalo ni veiciqomi, yalo loloma, ni veimaroroi, ni veidusimaki. Masarau au sa tubera tiko e matamiyau sa masarau ni Cakaunitabua, na nodra itikotiko gone turaga bale Tui Bua. Sa masarau ni vakavinavinaka na kena qaravi rawa tu mai itavi ena loma ni vica vata yabaki ka yacova beka mai a mataka vula re ni siga nikua. itavi mo qai tomana. Na nomu na sa toro sabusabu, sa ni uca kece tomana. Dua ono ni vulu koko si e, kai na wale sira kavi kavi. Sa wale mo kavi kavi, na lewe viti na lolo skin. Oni mai mo wale wale, sa donu wale, au liga, na itovo, na vulu kina, na vola, na vulu gandina. Sa na gone turaga na Tui Bua. Dua na turaga talatala qase, o Sose Bua. Tiko sa na iliuliu ni bose ni yasana. Kemuni sa na iliuliu ni bose. Au via tauca saka tiko na gauna oqo na vosa ni vakavinavinaka. Na veikidavaki vakaturaga, kidavaki sa tiko kina. Ira saka na nomuni liga ni wau na lewe vakalesilesi vakamatanitu. Era sa na liga ni veiqaravi, era tiko saka na nomudou dela ni soso. Au sa gusudra saka tiko na mataka nikua ena vakavinavinaka. Au dabe saka tiko na veitacini ni vakaminisita, tiko na turaga na komisina, turaga Roko, na turaga Ba. Ira yadudua saka na vakalesilesi vakamatanitu. Au sa gusudra saka tiko ena vakavinavinaka na veikidavaki vakaturaga, na kidavaki sa tiko kina. Ira saka na nomuni liga ni veiqaravi. Vinaka saka vakalevu na veilagiti, vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki. Na dabe saka tiko na vunivola tudei. Ira saka na colata tiko na vo ni veiqaravi ni matanitu ena nomuni vanua. Sa gusudra saka tiko na vakavinavinaka. Ni sa bula vinaka saka. Bula re. Totoka saka na meke na mataka nikua. Ena vula sa oti saka ga au a tiko maliwai kemuni na lewe ni vanua ena kena mai dolavi saka tiko na itikotiko ni bukabuka e Nabouwalu. Na veiqaravi bibi saka qo dau tu saka ga, tu saka ga mai se Seaqaqa. Ka rauta ni 100 na kilomita na kena yawa. Ia ena gauna saka qo sa tiko sara ga ena loma ni yasana vakaturaga o Bua. Na veivakatorocaketaki saka vaqori kei na kena sa qaravi oti, e dabe toka saka ga ena rai ni matanitu. Oya na kena kau mai vakavoleka vei kemuni na veiqaravi. Ni sega ni dodonu vua e dua na lewe ni vanua me lai qarava sara ena dua na vanua e 100 na kilomita na kena yawa. Qori sa na vuna ni tekivu sa mai na 2014, sa vakayagataka na matanitu e voleka ni 250 na milioni na dola me vakatorocaketaki saka kina na yasana o Bua. Matata vinaka saka tiko ena 2016 a gole saka mai na kena mai dola na gaunisala i Nabouwalu i Dreketi. E rauta ni 70 na kilomita na kena balavu. Ka semata vata e 14 na wavu. E rauta ni 228 na milioni na dola na kena isau vakailavo. Ka qaravi ga ena loma ni tolu na yabaki. Na gaunisala ga qori, matata vinaka saka tale tiko ga ni veisautaka vakadua na ivakarau ni veiqaravi ena vuli. Na semati Nabouwalu, na semati Nabouwalu, semati Dreketi, Labasa, ka yaco sara i Savusavu. Sa vakavudua na ca ni basi, sa caka vinaka na gaunisala. Sa rawa ni ra lako vakawasoma. Sa veitaravi na nodra cici. Era moce vinaka na gone baleta ni sa totolo na nodra yaco i koronivuli. Sa bulabula, bulabula vinaka tu ga kina na itei. Era vulitaki ena makete. Sa vulitaki tale ga ena isau vinaka baleta na kena ituvaki. Na vinaka saka ni veivatorocaketaki ena vualiku. Era yalodei saka kina na dau vakatubu ilavo ena noda vanua mera mai vakaduri bisinisi. Na gaunisala e Sega wale ga ni dua na gacagaca ni veivakatorocaketaki. O koya sara ga na sala ki na noda veigauna vinaka mai muri. Matanitu e vakayagataka saka e 6 na milioni na dola na kena, ena program ni veivakalivalivataki ena Bouwalu. E vakayagataki saka e 5 na milioni na dola ena kena vakadrodroi na wai savasava. A dau dredre saka tu na nodatou vanua. Au mosimosi saka na itukutuku dau rogoca ena kena dau leqa saka tu na veivakatorocaketaki ena yasana saka vakaturaga o Bau. Au vakabauta ni itavi ni matanitu me raica na nodra vakavotavoto taucoko na lewe ni vanua ena veiqaravi bibi vaka saka oqo. Dou keitou tukuna saka tu, kevaka e keitou rawa ni qarava, e keitou na raica me qaravi. Ena yalo ni kauwai sa qori, au vakabauta ni ra digitaka kina vakarua na noqu matanitu na lewe ni vanua. Era kila vinaka tu ni keitou na vakasaqara na sala kece, sala kece sara me ra vukei kina. Era kila tale ga ni keitou na sega ni guilecavi ira. Na. E via 40 na milioni na dola e vakarautaki me ra vukei kina na veikoronivuli. Na matanitu sa vakayagataka tale ga na nona isema kei na nona veiwekani e vanua tani me vukea saka kina na vuli. Dua saka na kena ivakaraitaki vinaka na matanitu Australia ena nona mai tara na valenivuli na Lekutu Secondary School kei na Lekutu Primary. Na program saka ni veivakatorocaketaki ena Vualiku, na Northern Development Program, e vakayagataka e voleka ni 4 na milioni na dola me vukea saka kina na yasana o Bau. E sivia e 3 na milioni na dola e vakatorocaketaki kina na valenibula ena Bouwalu. E via 2 na milioni na dola e baleta na cakacaka ni kena gadrevi me tauni o Nabouwalu. A toso oti ga vakamalua na cakacaka baleta na matanitu e gadreva me vinaka na kena itekitekivu. E ka marautaki saka vei au meu mai vakaraitaka ni sa na tomani tale na cakacaka oqo, na kena sagai me vakataunitaki o Nabouwalu ena vula o Okosita ni yabaki oqo. Au sa tukuna saka tiko e vinakati me caka vakamalua, me toso vakamalua na kena cakacaka baleta ni gadrevi me vinaka na kena itekitekivu. Kemuni saka na turaga kei na marama, me rawati ga, au dau tukuna saka tiko, na veivanua kece au gole kina, au dau tukuna ni rawati ga na veivakatorocaketaki ni vakatulewataki vinaka na matanitu na bula vakailavo. Levu saka tiko na veitalanoa ni noda ilavo. E caca viriviri saka tu na noda vanua. Vakabibi ira saka na dau ni politiki, era sega ni kila na titobu ni kena maroroi na noda ilavo na noda vanua. Era vakadinadinataka na tikina oqo na veitabana vakailavo e vuravura. Era gole tale ga mai na dau ni bisinisi me ra mai vakatubu ilavo e Viti. Ni bera saka na mate na COVID, e ciwa na yabaki veitaravi na tubu vakailavo ena noda vanua. Ia me vaka ni mai sotavi keda na mate levu na COVID, e sa tekivu saka tale oqo me vakacokotaki, me vakacokotaki tale na bula vakailavo ni matanitu. Sa dolodolo saka tale na gaunisala. Mada mai tiko saka vakalelevu oqo na valenisoqo vakaturaga oqo e Bua. Ena vinaka saka ga na ituvaki ni bula ni lewe ni vanua kevaka e kaukaua na bula vakailavo ena noda vanua. Na vinaka saka ni tataqomaki ena gauna ni COVID-19. Sa namaki me tubu vakarua na rawa ka vakailavo ena yabaki rua sa tu mai. Au na gadreva meu vakaraitaka mada e dua na tikina bibi. Au dau wasea saka tiko vakasuma vei keda saka na lewe ni vanua, e dodonu mo ni kila na lewe ni vanua. Na vu ni kena mai kaukaua tu na bula vakailavo ena gauna oqo, e baleta ni yavutaki ena lawa cecere duadua ena noda vanua. Oya na yavu ni vakavulewa ni matanitu tugalala e Viti. Me veikidavaki kina na noda qaravi vakatautauvata na lewe ni vanua. Ni rogoca saka tiko na kena usimaki saka tiko mai vei keda eso na yavu ni vakavulewa e liu. Sega ni dua e tautauvata na yavu ni vakavulewa ni 2013. Baleta ni kau laivi saka kina na vakanuinuitaki mataka-tagata. E maroroi saka kina na qele ni taukei. Na veiyavu ni vakavulewa e liu, e sega saka ni maroroi kina na noda qele, na itaukei ni qele. A vakadinadinataki na kena mai cawadru toka na qele e rua mai na yasayasa vakara. Baleta saka na yavu ni vakavulewa e liu e malumalumu na kena maroroi na noda qele. Vakasamataka tale tiko ga e sega ni maroroi taucoko kina na lewe ni vanua o Viti. Dua saka na iwase levu ni vanua o Viti e guilecavi ena veiyavu ni vakavulewa ena gauna e liu. A kau tani levu vei keda na yavu ni vakanuinuitaki mataka-tagata. Sa malumu saka mai na ilakolako ena kena veitalanoataki saka na veitalanoa oqo. Sa tautauvata na kaukauwa ni noda digidigi. Qori na yavu dei ni veivakaduavatataki ena noda vanua. E vei 90 saka na pasede na qele e taukena saka tu na taukei. Keda saka na itaukei qori ena sega vakadua ni veisautaki. Baleta ni sa qai virikotori ena yavu ni vakavulewa oqo. E vica saka na qele ni taukei a mai veisautaka na matanitu, na SVT, ka rau liutaka saka na veiliutaki e liu. E vica na qele vinaka mai Nadroga kei Nadi, a veisautaki vakadua ena ituvatuva vakalawa ka vakatokai na vavalagi na land swap. A keitou sa qai mai veisautaka na tiki ni lawa oqori ka na sega ni yaco tale vakadua na leqa oqori e Viti. A laurai na leqa oqori ni se bera ni davo na yavu ni vakavulewa, ni sa mai davo na yavu ni vakavulewa na 2013, sa kau tani kina na veitalanoa ni kena dau soli i tuba na noda qele na itaukei. Me baleti ira saka na itaukei ni yaubula, sega saka vakadua ni dua na matanitu se vakayacora na cakacaka e qarava saka na matanitu na Fiji First vei ira. Me da raica mada na veitalanoa saka ni Paini e talanoataki saka tiko mai vei au na 2018 me yacova saka mai qo. Sa sivia na 15 na milioni na dola era vakaivotavota kina na itaukei ni yaubula e Bua. Era vakila na kena vinaka, ka vinaka tale ga kina na kabani ni Paini. Au na gadreva meu vakamacalataka saka mada eso na vakatataro e tiko saka vei kemuni na lewe ni vanua. Ena gauna saka e lisitaki kina na qele ena 1960 kei na 1970, a vakararavi na tei Paini ena yalayala ni qele a tu ena gauna ya. Ia, ena gauna oqo sa tu na ka vakatokai na yacana na GPS, ka laurai vinaka kina na yalayala ni qele. A qai laurai kina ni so na Paini era se tei tu ena taudaku ni vanua lisitaki. E so saka na kabani ni musuka era sa kauta wavoki tiko na GPS me ra oi ira na itaukei ni qele me ra musuka na Paini qori. Au gadreva saka meu vakamatatataka ena siga edaidai ni Paini saka qori e taukena tiko na Fiji Pine Limited. Me kua saka ni da veileti tiko kina. Me vaka ni sa tiko saka na taudaku ni lisi, e keitou na vakatubura na isau ni kena musu na Paini qori ena 40 na pasede. Mo ni kua saka ni rawai vakararawa ena nodra ivadi na dau musu kau. Era na sega ni sauma na isau dina ni Paini vei kemuni me vakatauvatani ni kena ilavo era na rawata. E vinaka me musuka ga na Fiji Pine baleta ni o ni na taura na ivotavota donu ni nomuni yaubula. Meu vakamacalataka mada na veivuke e sega ni dau vakayacori tu vei ira na itaukei ni qele. Ena tekivu saka ni yabaki oqo na lisi sa 14 na dola dua na hectare. Sa saumi e 12 na pasede na lavo ni musu kau. Na yacana sa tiko vavalagi na stumpage fees. Mai na ilavo e rawati. Dau rua saka tiko na tuvatuva ilavo, na yacana saka tiko na forest base levy kei na forest trust levy. E sa cokoti vata me sa Land Owner Community Development Fund, ka saumi kina e 5.5 na pasede. Era sa qai vakila na taukei ni qele na kena yaga. Dua saka na kena ivakaraitaki ena duri ni vurevure ni livaliva savasava ena veikorokoro saka ena loma ni yasana vakaturaga o Bua. Na saumi ni vakacavacava ni lisi ni 20 na dola dua na hectare ena vakavoutaki ni lisi ka solia na ivola ni veivakadonui na tabacakacaka ni qele maroroi. Na saumi saka ni lisi security bonus payment ka yavutaki saka ena veiqaravi ni kabani ni vakadikevi oti na kena itukutuku vakailavo ena loma ni dua na yabaki. Mo ni kila saka tiko, sa tiko na dodonu vei kemuni na itaukei ni qele mo ni lewa na nomuni lavo ni lisi. Me vica na pasede e wasei vakatautauvata, ka vica me solevaki ki na ituvatuva ni koro. Ena kena wasei saka na nomuni lavo, ena sega ni lavaka na tabacakacaka ni qele maroroi na isau ni nona veiqaravi. Na Fiji Pine e sauma saka na veiqaravi ni tabacakacaka ni qele maroroi. Na lavo oqori sa rawa ni qaravi kina na veivakatorocaketaki ena veikoro, me vaka na veivakavaletaki, na tara ni vale ni vakacegu, na tauyavu, na pamu ni wai, na waqa, na ijini ni waqa se na generator. E gadrevi saka me vakavotukana vei kemuni na lewe ni mataqali na bonisi me wasei vakatautauvata se vakayacori na ituvatuva ena yaga ki na mataqali ka o ni lomavata saka kina. Se bera ni dua na matanitu e solia na galala vei kemuni na itaukei ni yaubula mo ni vakatulewataka na bonisi o ni taura. Oqo na isevu ni matanitu me solia vei kemuni na galala sa bula. Ni bera na 2013, o ira na itaukei ni qele era sega ni dau votai ena ilavo oqo. Keitou sa qai mai veisautaka na ivakarau ni veiqaravi oqori. Sa sega na nodra ile na dau veisaqasaqa vakapolitiki. Na nomu ilavo lelevu ni taura e vakadinadina ni tuvatuva ni matanitu oqo. Au sa tukuna oti saka tiko, a walu na yabaki na kena votai tiko vei kemuni na itaukei ni yaubula na kena ivakayago. E sega ni dua me lomatarotarotaka na dina levu saka oqo. Meda qarauna saka tiko na tikina oqo. Me kua ni mai veisautaka e dua se rua, rau dau nanumi ira me na se vei ira saka ga na lewe vica ka lekaleka na nodra rai ena noda ilakolako. Na kena ivakaraitaki na kabani na Bua Provincial Company. Ni kila vinaka saka tu ena vica na yabaki sa oti, na ilevu ni yasana o ni a kumuna e a mai vakayagataki vakaloa. O ni sa nanuma saka tu ga na vakayagataki ni 350,000 na dola. Meda valuta saka na ivakarau ni cakacaka butobuto. Sa vakadinadinataki saka na veiqaravi ni noqu matanitu, au kila ni dau cavuta wasoma na itukutuku oqori. Ia au sega saka ni maduataka. E levu ni dredre e sotavi, e tubu ga na bula vakailavo ena ciwa na yabaki veitarogi. Na gauna e vakilai saka kina na revurevu ni draki veisau, keitou a lai vosa ki na matabose levu kei vuravura, ka liutaka tale saka ga e vica na kena matabose lelevu. Se bera saka ni dua na matanitu lailai se bau qarava na itavi bibi qori. Ena gauna saka ni cagilaba lelevu, eda cakacaka vata me vakacokotaki na noda vanua. Era vukei na vakaleqai na ituvaki ni yagona kei ira na biliraki. A saumi na nodra vuli. Vukei saka na poverty benefit scheme, era vukei na noda social welfare kei na saumi ni vodovodo ni basi. Ena gauna e sotavi saka kina na cagilaba kaukauwa duadua na Pasifika, na Winston, a vakarautaka saka na matanitu na ituvatuva me vakacokotaki saka kina o Viti. E oka saka tale ga kina o Bua. Ena gauna ni mate na COVID-19, a vakaleqai saka kina na noda bula vakailavo. ka tara tale ga na vuravura. Ia keitou a tuvana na ituvatuva me ganiti keda. E vakadinadinataki ni vinaka cake na noda ituvatuva me vakatautauvatatani kei na so na matanitu lelevu me vakamuri keda saka mai. Ena gauna keitou raica saka kina ni sega ni wasei vakatautauvata na ilavo ni lisi, keitou a veisautaka na ivakarau ni kena wasei. Ena nodra ivakayalo vakadua na qele ni taukei na matanitu sa oti, keitou a qai veisautaka na tiki ni lawa ya ka maroroya na qele ni taukei ena yavu ni vakavulewa. Au sa vosa oti sa tiko kina. Na gauna saka e dredre tu kina na veiqaravi ni tabacakacaka ni qele maroroi, keitou a veisautaka e levu na ituvatuva ni vakarau ni veiqaravi. Keitou a sa sauma na kena wasewasei na qele ni taukei me ra vakatorocaketaki kina na kena taukei. Sa soli lesu vei ira ka ra vakila tu oqo na kena vinaka. A tubu na isau ni qele ka tubu tale ga na ilavo ni lisi rawa mai kina. Ni na wilika saka tiko na ituvatuva sa oqo, au a marautaka na noqu a lai vakaitavi ena kena qaravi na cakacaka oqo mai Vuda kei Tavua ena macawa sa oti. Au rawa ni talanoataka saka yani na veika vinaka sa qaravi na noda vanua kei na loma ni yasana o Bua. Io, qori saka na veika eda sa vakanadakuya. Edaidai au mai veitukuna ga vei kemuni ni ra tiko eso era na vinakata me ra vakalesuya mai na ivakarau ni veiqaravi makawa. Au sa vakaraitaka oti ni sa vakarau tekivu tale na cakacaka me baleti na Bouwalu. Na tauni oqo ena vukei kemuni kece na lewe ni yasana, kemuni na dauteitei, na dau ni bisinisi, na dauqoli, kei kemuni na dau vakaduri bisinisi. Na koro o Cagea, au rogoca saka tiko a vale qai vakaca ena cagilaba yasa. Sa na gadrevi me tokitaki me vaka ga na 40 na koro e Viti e dodonu me ra tokitaki. Ia ni bera na toki, e dodonu me qaravi vinaka na veitalanoa me rawa ni ra laki tiko ena vakacegu na lewe ni koro o Cagea ena nodra koro vou. Sa rogoca tiko na turaga na komisina, sa na dabe saka na komiti ena siga Vukelulu me sa vagolei saka yani na ituvatuva ni kena vaqarai saka yani na ituvatuva eso ni vosota. Ena kena caka saka na vakasubu duru ena itikotiko vou. Na matanitu e vukei ira saka tale ga na dautei yaqona kei na dautei dalo. Matata vinaka saka tiko na levu ga ni tei, na kena vinaka vei ira na dauteitei kei ira na veivoli. Sa tu sara i cake na isau ni vakau ivoli e vanua tani, ka sega na ka eda cakava rawa kina. Sa gadrevi saka ga meda teitei vakalevu me baleti keda ga ena noda vanua. Sa vakarau tara saka tale na vakatatabu ni Suruwalu. Au taura saka tiko na kena vakamacala. Ena vukea tale ga na ivurevure ni bula ka lewai matau tale ga kina na keda sasaga. E gadrevi na vualiku me isevu ni vanua ni saravanua e lewai matau. E yacana sa tiko vakaperitania na sustainable tourism. Na turaga Vunilawa sa cakacaka vata kei iratou saka tiko na World Bank ena tikina oqo, sa kacivaka vuku saka tiko, vakabibi na bose vakaturaga saka mai Cakaudrove. Ka sa ra tiko sara ga i Vanua Levu na gauna oqo na ilawalawa mai na World Bank. Sa ra tekivu cakacaka tale na lewe ni vanua. A tiko saka tale na ituvatuva me tubu na isau ni tamata cakacaka. A sega ni musu na ivakacavacava ni 21 na kakana volitaki. Ki vei kemuni saka na vakaleqai na nomuni cakacaka ena vuku ni mate na COVID-19, a sa tiko na ituvatuva vakailavo. Me vaka sa vakaraitaka na nona turaga Vunilawa, sa rawa ni o ni kerea na veivuke vakailavo e 100 na dola ena macawa mai oqo. Ki vei kemuni saka na ciqoma tiko na veivuke ni social welfare, ena veikuri tiko tale ga ena 50 na dola na ilavo ni dau vukea saka kina. E dua vukei kina, ni vosota. Na kena matailalai o ni na rawa ni raica na ivola mate ni matanitu, ni rogoca na retio ka na tabaki tale ga. Qo saka na ituvatuva vakailavo, tuvani saka ena loma ni vica na macawa sa sivi. Nanumi saka kina na tikotiko saka vakavanua levu ni a sega saka ni wasei vei kemuni na ilavo. Ko a levu wasei saka mai vei ira na tiko saka mai Viti Levu ena gauna ni mate levu. Vei kemuni saka na turaga kei na marama, au gadreva meu tataunaka na bibi ni kena tawani na itutu vakavanua era sa lako saka tiko. E bibi na tawani ni itutu baleta ni na vakatautaki kina na cakacaka ni veivakatorocaketaki me qaravi kina na koro. Na valenivolavola ni yasana ena qai vakamacalataka na iwalewale ni kena tawani na itutu. Mani vakasoqoni ira na lewe ni vanua ni cakacaka vata kei na matanitu me rawa ni da na tara cake na yasana saka oqo. Ena gauna saka oqo, na ka dokai vei au meu dolava na bose ni yasana oqo na yabaki 2022. Me veivuke vinaka na nomuni veitalanoa ka me noda vata na Kalou vata. Vinaka saka vakalevu. Ni sa na turaga Prime Minister, e a saka e rua ga na ulutaga lelevu dau veitalanoataka tu na bose ni yasana oqo. Dua saka na turaga ni vanua oqo. Matai ga, sa vakavakatukana, sa vakavinavinakataki saka vakalevu na matanitu. Matanitu veiliutaki nikua ena vuku saka ni veika levu sa mai cakava ena vanua oqo. Tani na gaunisala, Tasilu, Bua, Kirikiri. Kena ikarua saka sa tekivu me basika mai vakamalua. Ia keimami sa nuitaka saka nodra tataka na turaga bale ni vanua oqo na gauna ya. Sa vakadeitaka saka tiko vei iratou na turaga, ratou turaga bale ni vanua oqo na gauna ya ratou sa yali. Ratou a kacivi ga me ratou tatadra, ratou tatadrataka na ka na baleta na vanua oqo. Keda sa na lewe i Bua na gauna oqo. Dou sa na turaga bale ni vanua, mata ni bose ni yasana, keimami na lewe i Bua na gauna oqo. Sa lima na matanisiga me keimami cakacakataka na tatadra ya. Na vakadeitaka saka na bose ni yasana sa oti. Kakua ni nanuma meda na tauca na vua ni tatadra. Tatadra ya kei na veika sara era na qai tauca na vei Bua na siga ni mataka. Koya saka na vakavinavinaka. Vinaka. Nuitaki saka tiko na tokoni tiko na vanua o Bua me rawa ni tarai cake na vanua o Bua ena kalougata ni veiliutaki saka tiko na gone turaga Prime Minister o Bua. Vinaka saka vakalevu. Vinaka. Vinaka vakalevu. Saka. Kila na duri saka nikua ni na taroga saka se cava o baci tekidurutaka saka o yau nikua. O ni na kila vinaka na tikina saka o Lekutu. Au gadreva ga meu vakavinavinaka saka nikua. Vinaka. Au vakavinavinakataka na levu ni milioni se qaravi tiko mai na tikina o Lekutu. Ena koronivuli e rua. Au kila e Vanua Levu e raraba. Au vakavinavinaka nikua ni veivakacokotaki e qaravi tiko na loma ni koronivuli e rua na loma ni tikina o Lekutu. Na neitou secondary kei na neitou primary. Vaka kina o iratou neitou veikorokoro era se lako tiko ga qo na varovarovarovarovu. Ena vuku ni veivakacokotaki vei iratou na tabana ni kau, na kena soli mai na ivaro. Se lako tiko qo na varovarovarovu vei iratou na tolu. Sa cavuta tiko ga na vakavinavinaka. Vinaka. Kila ni na duri tiko nikua, o na taroga sa yaco, yaco, o sa baci duritaka. Baleta na levu ni veivakatorocaketaki, na levu ni milioni qaravi tiko mai Lekutu.